Mae yna nifer o lwyni a choed bychin bod nhw'n rhai ddeiliog yn unig neu'n blodeuo fel y Photinias hyfryd yma yn fan hyn, gyda chydig o ofal yn medru ffynnu mewn potie ac hefyd wrth gwrs creu canolbwynt diddorol ac effeithiol mewn gwahanol ardaloedd yn yr ardd. Felly, diolch much be di maint eich gardd chi. Mae plannu llwyn neu coeden fechan mewn potyn yn rhywbeth gwerth i'w ystyried. A dyna'n union be dwi am ei wneud heddiw. Ond dwi'n rhagweld fydd dewis pa blanhigyn a pa botyn yn dipyn o sialens. Un dewis poblogaidd iawn i blannu mewn twb ydy llwyni tocwaith wrth gwrs, lle mae modd eu tocio nhw i bob math o siapia diddorol. Ond un o'r coed sydd wedi tyfu i fod yn un o'r rhai mwyaf poblogaidd yn ein gerddi ni dros y blynyddoedd diweddar ydy'r fasarn Siapaneaidd, gyda'i lliwiau llachar a'i dail danheddog. A'r hyn dwi'n licio am y coed masarn Siapaneaidd neu'r Acer ydy maen nhw'n edrych fel tas nhw wedi cyrraedd rhyw llawn dyfiant ac aeddfedu falle mae mond rhyw 8 mlynedd. Ydyn nhw fel y coed yma yn fan hyn, yr garnet ydy hon. A sbiwch del ydy fo'r coesyn hir tal a wedyn y canopy a'r siâp hyfryd sydd iddi. Be arall dwi'n licio amdanyn nhw ydy mae yna ddiddordeb ar y planhigyn yma am 9 mis o'r flwyddyn. Dach chi'n gallu gweld fel y goeden yma fan hyn, mae'r dail yn cychwyn agor arni. A mae'n edrych yn ddel fel efo'r gole yn mynd trwyddi. A wedyn, mewn chydig o fisoedd, mae'r dail yn dechrau agor yn fan fel hyn, fel tasen nhw'n cyrlio ar agor. A wedyn, mae yna gymaint o wahanol fathau o dail. Mae'r dail sy'n edrych fwy fel llaw neu dail sydd yn bliog arbennig. A sbiwch ar y coesyn ar y Sangokako man hyn. Yn yr Hydref, mae'r hein yn troi yn goch. Wel, mae yna gymaint i feddwl am, ond dwi'n sicr eisiau mynd â un o'r hein adref o fi Pontytŵr. Ond mae gennai waith penderfynu, felly dwi'n mynd i gael paned yn y caffi a meddwl a gwneud penderfyniad. Wel, mi ges i baned yn y ganolfan arddio ac mi benderfynais i ar yng nghoeden. A dyma hi, hon dwi wedi ddewis, yr Acer Dissectum Viridi. Rwan, nes i gymryd dipyn amser i ddewis y goeden, ond nes i hefyd gymryd amser i ddewis y potyn oherwydd mae hwn yr un mor bwysig. Yndi, mae o'n terracotta, ond mae o wedi cael ei gleisio, felly mae hwn yn selio fo fel nad ydy'r dŵr yn treiddio allan ohono fo. Mae'r potyn yma'n fawr, ond y rheol ydy, da chi eisiau prynu potyn sy'n ddwywaith maint y potyn mae'r planhigyn 'di dod yno fo. Rwan, mi fyddai mae'n siŵr angen ail botio hi mewn chydig o flynyddoedd, oherwydd beryg mi neith hi dyfu rhyw fetr a hanner mewn rhyw 10 mlynedd. A bob Gwanwyn fyddai eisiau tynnu haen o'r compost i ffwrdd ac ychwanegu haen arall mwyn cadw'r maeth yn y potyn. Rwan, gobeithio bod fi 'di ysbrydoli chi chydig bach i fynd allan i brynu coeden i roi mewn potyn yn eich gardd chi. Ond dwi'n sicr wrth y modd efo hon.